Hi guys, di'ak ka lae, ha'u iha ne'e ho imi dala ida tan, ha'u atu ko'alia katak dezde ha'u foin tama servisu, ha'u sente katak ha'u ne'e hanesan militár ida tanba de facto buat regra sira be Inglaterra, ha'u ko'alia Inglaterra tanba ha'u agora iha Inglaterra to. Inglaterra nia regras kona-ba distansiamentu sosiál ne'e importante tebes atu prevene spread the virus. That's what they say in English. So, atu prevene vírus ne'e atu bele da'et ba ita. Entaun, ita tenke ser aprende moris ho distánsia sosiál, ita tenke ser aprende respeitu ema ida-ida nia espasu, ho tenta ho ida-ne'e bele kontribui ba ema hotu nia di'ak. Tanba agora mundu tomak sei luta atu konsege hetan nia be kura, maske sei difisil. Maibé ita ho ita-nia aktu sira ne'ebé ki'ikoan hanesan ne'e ne'e, ita bele kontribui barak. Atu proteje ita-nia ema ne'ebé servisu iha ospitál, ne'ebé servisu iha urjénsia, ne'ebé servisu iha saúde. Atu sira ne'e mós bele be konsentra halo didi'ak, atu bele be buka kura ida ba moras ida-ne'e. Entaun, ha'u hamutuk ho imi, ha'u hakarak dala ida tan haksolok de'it. Ha'u sei la husik ó, ha'u sei la hadook husi ó. Tantu domin mak halo ha'u komprende, tantu domin mak halo ha'u hatene. Doben, oh doben, oh doben. Ha'u sei la husik ó, ha'u sei la hadook husi ó. Tantu domin mak halo ha'u komprende, tantu domin mak halo ha'u hatene. Doben, oh doben, oh doben. Tantu domin mak halo ha'u hatene, oh doben. Tantu domin mak halo ha'u hatene, oh doben. Oh, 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 doben. Oh,